Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Eh, Kali ini akan membahas tugas kemogadan sesi 2, yakni NKRI sebagai negara perjanjian atau negara kesepakatan. Indonesia diproklamasikan dan dibentuk oleh NKRI, bentuk pemerintahan Republik Indonesia berdasarkan pada Pancasila, proklamasi kemerdekaan Indonesia pada tanggal 17 Agustus 1945 dan bertepatan pada 9 Ramadan. NKRI merupakan negara yang sah secara konstitusi, merupakan cara syariat Islam, Pancasila sebagai Darul Ahdi wa Asyahadah, yaitu negara perjanjian. NKRI terbentuk merupakan hasil kesepakatan pendiri bangsa dari berbagai daerah, suku, dan agama. Di dalam Islam kita tidak boleh merusak perjanjian, dan untuk itu dibuatlah undang-undang sebagai dasar negara tahun 1945 bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka perjanjian di atas itu dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampai kepada saat yang berbahagia, dan selamat sentosa mengatakan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang negara yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. Dan atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorong oleh keinginan luhur supaya kehidupan berbangsa, dan maka rakyat Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaannya. Kemudian daripada itu, bentuk pemerintah negara Indonesia yang melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia, menjadikan kesejahteraan kehidupan berbangsa dan ikut melaksanakan ketertiban dunia. Maka disusunlah kemerdekaan kebangsaan Indonesia berdasarkan dasar negara yang terbentuk dari susunan negara Indonesia yang berdaulat rakyat dan berdasarkan pada yang pertama, yakni ketuhanan dengan wajib menjalankan syariat Islam pada bagi pokok-pokoknya, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, dan permusyawaratan perwakilan, serta keadilan sosial bagi masyarakat. Itu saja yang dapat saya simpulkan, resumkan dari tugas kemudian sesi 2 ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.